Tok hoito mai khul kainai. Slogan ready. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tini joining program chengwi rikha, ang tabuk joto joining. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Lalbidal party yakar Tipra Motha phaiyarokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Lalbidal party yakar Tipra Motha phaiyarokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. TWF ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. YTF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Lalbidal party yakar Tipra Motha phaiyarokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra. Bubagra. Sankhola bisi o kaisa joining program Ramsongkor tei Sankhola bisi miliwi tini o jaga 38 family ni 62 voters, chwng o jaga chini bubagrani logio borokno chwng tini manma bagwi belai kheno khakchangma tei hamjakmung yapharo borokno oro tini phainairokno. Tei chwng omo haino salbrum brumno chini simnao omo hai khe chini bubagrani logio phaitani chwng bebakno chini leaders rok lamsogwi tongo. Tini sudu o Sankhola simi ya tabuk twi raja o bo chwng thangnai. Arbo omo hai kheno joining program hai khe bo lamsogwi panda ready khlaijak. Tabuk chwng oro paikha khe chwng twi rajbari o thangpinai tei phainai salo koyek din bisingo chwng Sunaram rogo tei baki bisi o omo hai khe salbrum brum chini bubagrani je Greater Tipraland tei thansa no naharwi chwng o jaga joining program khainani bagwi ready tongo. Bo bodolni yakarwi phaikha? Tini o jaga IPFT tei CPM yakarwi tini chini Tipra Motha o hapaimani bagwi chwng o jaga jotono yachak sukha, chini MDC tongo, chini district president, joto bebak oro tongbaio. Borokni bisingtwi tei bongni leadership ni bisingtwi no chini bubagrano chwng logi riwi chwng thinangni samungo teibo kwrak khe samung khlai. Hambai.